الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إن شاء فجعلناهن أبكارا
عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: سنة الله في الذين خلوا من قبلكم من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Sunnah Allah Subhanahu Wa Taala, unek-unek Allah Subhanahu Wa Taala, hak lepas-lepas dah kita tak boleh ubah apa sunat Allah Subhanahu Wa Taala hak lepas-lepas dah. Golek sunat Allah Subhanahu Wa Taala hak lepas dah, kalau maksiat ni, dosa ni banyak atas dunia, kama naqul bil arabi idza darabat adh-dhunub 'ala al-ard, kalau dosa banyak atas dunia ni, Allah Subhanahu Wa Taala jadi ni tukar. Kau ni tukar. Hak kita dah biasa matahari cerah. Dah, ambil di pagi siapa belum ngorek tu cerah. Lepas tu qamar. Anak bulan cerah lek malam. Tapi berdosa banyak ni Allah Subhanahu Wa Taala tukar. Tukar jadi sunat dia tu tukar. Sebab apa yang tukar? Sebab dia nak kita ingat dia. Inna syamsa wal qamar ayatani min ayatillah yukhawifu Allahu bihima ibadah. Allah buat nak kita takut, kita serah, kita tahu, kita jaga. Sebab kita duduk ni atas dunia ni lupa tekah-tekah. Kalau duduk tidur sama, duduk makan sama, lupa. Dia kena ada jalan we tak support tik. Bo tak support tik segar. Tahu ada gapo, ada sebab tu, kena tahu. Tapi kita kena tahu khusus dengan matahari dengan bulan ni, ia ada dua sebab. Sababan lihusul khusuf al-qamar wa khusuf khusuf al-syams
wa khusuful qamar. Dua sebab. Satu, sebab kauni. Sebab Allah SWT berjadi. Ni golek orang tak beriman, ia ada sebab ni saja. Dia kata ni jadi biasa. Dah, alam ni jadi biasa. Dia tak mikir sebab apa yang dia lagu tu. Tu orang kafir. Tapi orang mukmin, ia ada sebab satu lagi. Tinggi pada sebab tu lagi. Sababun syar'i. Gapo sebab syar'i? Allah SWT buat ni untuk kita ingat dia. Dah. Kalau kita dengar ayat sunat-sunat Allah Subhanahu Wa Taala, dia jadi lepas-lepas dah. Yaqul Allah Subhanahu Wa Taala, "Fa kullan akhadna bi dhanbihi, faminhum man arsalna alaihi hasiba." Allah Subhanahu Wa Taala waktu azab masing-masing dah. Lepas-lepas dah Allah hantar angin, ribut. Dengan ribut tu capur batu, tak mati habis orang ada tu situ tu dah. Wa minhum man akhadathu as-sayha. Allah Subhanahu Wa Taala hatta suara derah hanya kocok bumi, mati habis orang ada tu dah. Wa minhum man khasafna bihi al-ard. Allah Subhanahu Wa Taala wa tanah ni telah habis orang. Wa minhum man aghraqna, setengah-setengah apa aghraqna ni apa panggil bil Melayu dalam laut tu, selai dalam laut dah. Selai dalam laut. Wa ma kana Allah liyadhlimahum. Allah Subhanahu Taala tak zalim ke orang yang azab-azab tu, tapi kita zalim diri. Ayat-ayat hak tu hatta sebab duk jadi berlaku atas dunia ni dah. Sebab dah jadi buat maksiat, khusuf al-qamar. Khusuf al-qamar atau khusuf al-qamar. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, "Inna asy-syamsa wal-qamar ayatani min ayatillah yukhawifu Allahu bihima ibadah." Berlaku jadi malam ni, Allah Subhanahu Taala buat jadi satu ayat untuk kita ingat dia, takut dia. Wa innahuma la yankisifani li mauti ahadin minan nas. Bukan sebab jadi mati, ada orang mati, ada orang besar mati, atau ada raja ke, ada gapo-gapo mati dah. Wala li hayatihi. Fa idza ra'aitum minhuma shay'an fasallu. Boy kita nampak tengok tu, ya suruh kita semaya. Ada 5 perkara. Saya nak sebut 5 perkara ni. Kalau jadi khusuful qamar, Nabi suruh buat 5 perkara ni. Hadis hak 5 perkara ni hadis oleh Bukhari Muslim. Satu, dia suruh semaya as-salah. As-salah ni setengah ulama kata sunnah muakkadah. Setengah ulama kata fardu kifayah. Fardu kifayah ni beratlah. Kalau dalam Thailand ni tak ada pihak mayat, dosa habis orang Islam. Dalam Thailand ni fardu kifayah. Sunnah muakkadah hingga sikit dah. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, "Inna asy-syamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yakhsifani al-maut ahadin wa la li hayatihi fa idza ra'aytumuha fasallu." Yusuf semaya. Alhamdulillah, hak ni kita buat dah, kita semaya dah. Nasallahu subhanahu wa taala an yataqabbala minna. 2, dia suruh kita sedekah. Malam ni kalau ada sejadah molek dah, haris dah. Tak sejadah sini, kita niat sedekah selalu, kita tertebik selalu hak Rasulullah suruh. Dekah lagi nak ikut anak yatim ke, nak ikut sejik ke, ikutlah tu dah. Ni sedekah. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, khasafat asy-syams fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masa Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi khusuf. Sekali jadi lep pagi. Dah, dalam pukul 8 pagi jadi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya semaya panjang. Masa ya semaya tu, maya tu masa kita baca surah Baqarah 2 juz setengah. Saat ni nak mayar 2 juz setengah dah, tapi takut letih. Dah, tak imam kita nak 30 juz boleh malam ni. Dah. Fasqala sallallahu alaihi wasallam, fasallu wa tasaddaqu. Semaya waktu sedekah. 3, doa. Ad-du'a. انكسفت الشمس يوم مات إبراهيم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان للموت أحد فإذا رأيتموه فادعوا الله حتى ينجلي.
Doa-doa sampai habis kusuf. Malam ni dalam pukul 10 kan sudah dah. Boleh kita doa sampai pukul 10. Doa banyak, ikut lagi minta. Dah. Hak ni 3. Hak 4 zikrullah wal istighfar. Zikir banyak. Istighfar banyak. Astaghfirullah. Sebab ia turun bala ni kerana dosa kita nak hapus dosa kena istighfar, kena zikir banyak dah. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, fa idza raaitum syai'an min dhalik, kalau kita tengok kusuf dah tahu khusuf, faz'u ila dhikrih, zikir banyak, wa du'aih, doa, wa istighfarih, istighfar banyak. 5 at-ta'awudz min azabil qabr, minta doa kita jauh kita azab kubur. Masuk juga dalam tu. Dah. Alik hadis dak sebut sama, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wa min fitnatil masiihid dajjal. Semua hadis dak sebut, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr. Sebab azab kubur ni bukan senang. Dah. Kita kena mikir banyak. Semua hak itu ada atas dunia ni, ada masa siapa kena masuk kubur. Kubur ni semua kena seksa. 3 soalan ni kalau tanya semua, hak kita kena ngaji, man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka. Tak tanya hak PhD, MA tak tanya. BA tak tanya. Nak tanya hak 3 ni. Tapi nak tahu hak 3 ni kena tahu molek, kena tahu ngadalil yo. Pas bunyi mudah ya. Nak boleh jawab payah. Allah Subhanahu taala wi taufik hidayah kita dah. Hak akhir kali takbir banyak. Allah Subhanahu Rasulullah SAW surah takbir. Fa idza raaitum dhalika fad'u Allah wa kabbiru. Takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu sunat Nabi. Kalau ada turun bala, ada gapo kita rasa takut, kita takbir banyak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wa min fitnatil masiihid dajjal. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, birahmatika nastaghith. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا ونور صدورنا واجعلنا نتلوه آلاء الليل وآناء النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hehehe